Junta, building better Africa. Muli bwanji ya Malawi konse kumene muli lero pa 23 April 2025. Ndadzanso ine ndi nkhani za anthu awiri. Ndikukambatu nkhani yokhudzana ndi mkulu uyu. Komanso kuliso nkhani ina yokhudzana ndi mkulu uyu. Nkhani zawotu anthuwa sukuti ndi zoti bwanji yayi. Pakali panopa social media ili kalikiliki ndipo yabisikiratu yaonongeka kamba kuti kuli nkhani ziwiri za anthu amene wawa. Anthu awiri watu nkhani zawo zosiyana. Winayo mukumudziwa bwino lomwe ndi Dr. Namadingo, pamene winayo mukumudziwanso bwino lomwe kuti lake dzina ndi Mphwedo. Nkhani za anthu awiri amene wawa zagwedezani, koma imene ikuonesa kuti yagwedeza kwambiri pakali panopa ndi nkhani yokhudzana ndi mkulu uyu amene akutchedwa kuti Mphwedo. Mphwedo akuganiziridwa kuti wagwirira kapena kuti akugonana ndi mwana wa zaka zosakwana 18. Mwana wa mkaziyo akuti ndi wa zaka 15. Koma ena akudzifunsa kuti imene isistanti zimenezi ndizoona. Ine ndikunena kuti nkhani ndi yabodza ndipo ndi stunt, musakhulupirire. Pali mfundo ziwiri zitatu zimene zikuonesa kuti nkhani ndi yabodza. Pali mfundo ndithu zokwanirapo zomwe zikusonyeza kuti nkhani sikukwanira, ilibe mchere weniweni kuti tikayikambe kuti nkhaniyo ndiyoona kapena ayi. Koma chenicheni nkhani ndi yabodza ndipo imeneyi ndi stunt chabe. Mphwedo sanapange ubwenzi ndi mwana wa zaka 15. Okay, ena nkumati nchifukwa chanu kuti imeneyi ndi stunt. Ine ndikunena kuti ndi stunt pa chifukwa choyamba ndi chakuti statement imene wapereka wa polisi kunena kuti Mphwedo anakumana naye mwana wa mkaziyo tsiku limene kumachitika phwando la zamafilimu. Kenako mwana wa mkaziyo nkuti next day yake inali birthday yake. Ndi Mphwedo anamuwuza mwana wa mkaziyo kuti ubwere kwathu ndizakuonese matatu amene ndili nawo pathupi panga. Atapita kumeneko ndi pamene Mphwedo anapanga kusapanganika kudzipepusa okha thupi lawo nkugonana naye mwana wa mkaziyo. Koma statement imeneyi sikumveka mokwanira kamba ka pati yomwe akukamba kuti ya matatu 1 2 akuti wamkaziyo inali birthday yake. So munthu ndi birthday yake ndeno kumuonesa tatu ingakhale part of the gift? No. Okay? So tiye tione kuti ndi pati pamene pakubwerera kuti zinthuzi sizili momveka bwino. Koma tisanapitirire tiyeni tionere malonda pamene tikubwera ni nkhani yonse yafulu, kuphatikizapo nkhani yokhudzana ndi Dr. Namadingo pamene apanga chiganizo china chanyowani. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mphwedo with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Ukambatu pano nkhani yokhudzana ndi Mphwedo. Mphwedo
nkhani yokhuza ndi Mphwedo iyi ndi stunt chabe ndipo sizinachitike. Ndi mafotokozanso onena kuti iyeyu pamene pakuonesa unena kuti mkuluyi sanagonane kapena sanapange ubwenzi ndi mtsikana wachichepere, ndipo nena kuti akuti anakumana naye ku phwando la zamafilimu, kenako anamuuza mwanamkazi anali birthday yake next day yo, ndi anamuuza kuti ubwere mmawa kwathu ndizakuonesa matatu. Okay guys, tiyeni tionepo mwana wa zaka 15 mtaoni inuyo kuti mukumane naye mwana wa zaka 15, ivi ndi malankhulidwe ake, zochita zake, maganizidwe sangafanane ndi mwana wa zaka 15 amene wabadwa ndi kukulira kumudzi kuno. Okay, kuti mupite kumidzi, okay chabwino tipange chisanzo kuti mwina mupite kwathu kulowa shire, kwathu ndi kulowa shire, kuti mupite kwathu kulowa shire mukapeza onena kuti kuli ana ambirimbiri. Okay, ndipo mwana wa zaka 15 yo mukamupeza, pamene mungakamupezepo mukapeza onena kuti ayi ndi zina wa zaka 15 yo mukakhulupiriranso nyo kuti uyudi ndi mwana. Komano mwana wa zaka 15 mtauni ndi mwana woti ayi ndi wamkulu. And moreover maganizidwenso amasiyana, amachita kumveka kuti mwanayo wakula. Okay, ndiye awa kunena kuti mwanayo ndi wa zaka 15 and pa zaka 15 ipo anagwiza naye kuti akamuonesa matatu komweko kupeza kuti agona naye, motero akuganizidwa kuti akuyenera kukapezeka ukhotiro lino. Ine ndikuona ngati stunt iyo ndikuiona kuti ikubwera kamba kachani. Mphwedo ali ndi film imene akuyenera kuzapanga premiere ngati sali mwezi uno mwina ni mwezi wa mawa. Film ichedwa kuti Life in Prison. Life in Prison ndi film imene Mphwedo ajambula limodzi ndi timu yake, and pa film uyo wapezeka kuti Mphwedo akukapezeka nawo ku prison kamba nkhani yogwiririra kapena kuti yogonana ndi mwana wachichepere. So motero iwo agwisa ntchito scene ya Mphwedo kungati stand pamene ikuzapangidwa premium ndi kumomwe kuzapezeke kuti Mphwedo adzaonekere. So ichocho ndi chomwe ineyo ndikutha kuona potengera ndi ma statement yawo. Koma statement amene akukambidwa apolisi sakukamba statement yomvekako bwinobwino ayi. Ndisire pompa pa nkhani yokhuza ndi Mphwedoyi. Tiyeni tione mkuluyu amene tikuti Dr. Namadingo, mwimbi wathu komanso ndi matalent. Dr. Namadingo ndi munthu woti kumusiya pa comedy amatchapa bwino, kumpasira zida gitara amatchapa bwino, ndi mkulu wa luso lake ndithu. Koma kodi mkulu ameneyi timufotokoze bwanji, timuyamike bwanji pa ntchito zimene amapanga Malawi muno? Chabwino, koma nkhani imene yatibweresa kwambiri pano pasi yofuna kuti timuyamikire kuti chanchani andani ayi, koma kwambiri ni nkhani yoti Namadingo mukumbukira mbuyo mukuna za tuluka nkhani yoti Namadingo akufuna akonze maambulance amene ali owonongeka kumangoja, ndipo kunapezeka kuti kunachitika ndithu zina zake zina. Kwa ineyo nditaonena kuti zinakhanga zisasanikana ndi ndale. Andale nawo analowirirapo. Namadingo anapita kuchipatalako kukapeza kuti onse akuluakulu amene amayenera kumulandira Namadingo kuti acheze naye kunalibeko, mpaka na basi next day yake kunapezeka kuti anapita ku office akakumana nawo akambirana pamene kuchako apasidwa mpata kuti akhonza kukonza maambulance okwana 4. Komabe ngakhale anapasidwa mpata wokonza maambulance 4 still zimasoundikabe kuti zinthuzi zalowa mundale, kamba kuti anazauzidwanso kuti akuyenera kukapanga application letter akachite kupanga apply kuti ndikufuna kukonza maambulance. Guys, inuyo ndithu munthu wabwira pa nyumba panu nkukuwuzani kuti tili ndalama iyi tikufuna kuti muzithandizire nokha ndalama iyi muzipezere chakudya mudye inuyo ndi banja lanu ndi ana anu. Ndiyeno inuyo muzikapezeka kuti muzotoke ndalamayo tayiona, koma tabasungani ndalamayo mukayambe kulemba kaye chikalata apo wayi mupite kaye kwa mfumu, amfumu mukawauze kuti ndikufuna ndiathandize awo, ndi amfumu waloleze. Ngati amfumu sakulola ndi kuti basi zitheka. Pamene popo pali nzeru? No, pamene popo sipali bwino iyayi, sipali bwino. Ndeno ndinaona ndithu makomenti anthu ena okuzani nkhani yomwe ya Mphwedoyo, sorry, Namadingo. Namadingo ena ake ndithu analankhulapo
nakuti wachita bwino kusintha chiganizo Namadingo. Namadingo wasintha chiganizo chonena kuti Sakakonzanso maambulansi aja koma athandiza pa skulu ina ya primary. Zimene zikupasa chidwi tsopano nakuti skuluyo ndi yaboma kapena si yaboma, koma titapanga kafukufuku tapeza unena kuti skulu imene akufuna kuthandiza Namadingo si skulu yaboma ayi, ndi skulu ya private, komabe imagwira ntchito ngati imagwira ntchito limodzi ndi boma, kapena kuti imagwira ntchito ngati yaboma chifukwa ndi yaulere samalipirisa, ndi Catholic anakonza skulu imeneyoyo, koma maklasi akuchepererapo. Pali ana ambiri amene akupezeka kuti akuphunzira pansi pa mtengo, motero Namadingo angochikhazikitsa nena kuti ndikwabwino akonse ma school block oti azikathandiziramo ana skulu kumaphunziramo, chifukwa pakali pano kukhala zoti kuli mvula skuluyo ana ena samapitako chifukwa kuopa kuti anganyowe, ndipo akanyowa akhoza kudwala nazo malungo ena zimfine zimene zosadziwika bwino kamba konyowa. Ineyo tsopano apa point imene ndikuyenera kulankhulapo ndionena kuti kapena kuti nsinjiro za nkhani yokhuzana Namadingo nzakuti bwanji. Inu anthu akumangosha mwaona nokha zimene zachitikati. 16 September ali pafupi, chovotera chanucho chisungeni pafupi, ndipo mukasasunga ine suti ndili pano ukuwuzani kuti kavotereni wakuti, koma ukuwuzani na kuti kavotereni mwanzeru. Mukadzavoteranso mopusa zaka 5 mukulira, zaka 5 ana anu akumabadwira m'manyumba chifukwa choti kulibe thandizo lene samayendedwe, zaka 5 mukanika ndithu azimayi amimba ukanika kuthandizidwa ndi maambulansi kuti mwina apite akathandizikire ku zipatala zoyenerera. Onesesani musaiwale ndi kumangochi komweko ku makanjiro kungati nsakulakwisa komwe kunadyedwaso 20 million US dollars yokonzera nsewu wa kumakanjira, moti nsewu sunakonzedwe mpaka lero lino. Inuyo anthu akumangochi zonsezi mukuona. So ngati izizi zikuchitika chifukwa choti wandale wina mmodzi wandale amene ali wachipani chotsutsa boma chimene chili chipani chachikulu chotsutsa boma Malawi munomo ali kumangochi komweko, ayi zikulakwika maganizidwe amenewo sakuyendapo bwino, pakufunika kukonzapo apa. Chonde pakonzedwe zisakhale chonchi. Tiye tionesese onena kuti dziko lathu lino tikupanga chitukuko. Munthu sangabwere uzakupemphani kuti mfana ndikonze izi inu nkumuletsa, uko nkulakwisa, ukoko nkulakwisa. Motero abale ndi alongo kwa tsiku la lero lino komanso mawa uno ndikusiyireni pompa pamene ndikuzikonzeseranso kuti tibwere ndi nkhani zina masanawa pamene tikazitolera pang'ono tikupezaninso ndi nkhani zochuluka. Koma tisanapite kumbukirani kunena kuti Mphwedo nkhani yawo ija ndi stanti chabe, komanso Namadingo asintha chiganizo mwalomokoza maambulansi apita kukakonza ma class block ku skulu ya primary ina kumangochi komweko. Ndiso ndikupemphani abale anga pangani subscribe chonde pangani subscribe. Nungofuna titafika ko 100 subscribers, ngati ngafika 100 subscribers chimwemwe nsaya tikhala nacho kuti tifika 100 subscribers zitithandiza kwambiri kuti tipeze timu ina yotithandizira kuti nkhani samasowe zipezeka pafupifupi mwakatiti, ndiso tikhale odalirika. Chifukwa chonchi ena tikawapempha masponsor kuti atithandize tipezeke nawo tikhale nawo kuti tiapange interview kumene akuluakulu makandalewa amati ayi channel chanu nchaching'ono. So tithandizeni kuti channel chathu chikule, kuti anthu andalewa tikamayendera asamachiderere, azidziona kuti channel chikufikira anthu ambiri komanso chikuthandiza anthu ambiri kudziwa zimene zikuchitika m'dziko muno. Pangani subscribe komanso pangani comment muzitiuzako kuti ndipati pamene tikuyenera kukonza, ndipati pamene pakulakwika tikonze kuti zinthu zinazi zizibwera mmene zikufunikira. Pampawa muzamvaso kukoma inuyo tiyayi tikumakupasani nkhani zoyenerera. Tikupezaninso nkhani pomwepo zikukwambiri. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers.
Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mphwedo with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.